Við ætlum að taka slaginn með okkar félagi, segja flugmenn hjá Icelandair sem bjóðast til að skerða kjör sín fjórðung. Flugfreyjur segja slíkt ekki koma til greina. Flugvirkjar sömdu í dag. Ráðgjafi stjórnvalda í upplýsingarétti telur fátt koma í veg fyrir að birta nöfn stærri fyrirtækja sem nýta hlutabótaleiðina. Forstjóri Vinnumálastofnunar segir smærri fyrirtæki eiga rétt á nafnleynd. Aukin harkar að færast í mótmæli víða heim gegn aðgerðum stjórnvalda í faraldrinum. Á annað 100 voru handtekin fyrir að veitast að lögreglu í Þýskalandi í gær. Stjórnvöld í Ískl standa föst á því að viðvaranir frá Íslandi hafi ekki verið nógu skýrar til að bregðast við útbreiðslu veirunnar. Kanslari Austurríkis hvetur til þess að leita að sökudólgum í faraldrinum verði hætt. Í dag eru 80 ár frá því að breskt herlið gekk hér á land. Hernámið gjörbreytti Íslandi, efnahag þess og sögu. Komið sæl. Flugmenn hjá Icelandair bjóðast til að taka á sig 25% skerðingu á launum og réttindum til þess að hjálpa félaginu í gegnum efnahagsþrengingar. Forstjórinn segir í bréfi til starfsfólks að það sé helsta hindrunin fyrir því að bjarga Icelandair. Flugfreyjur reiddust við bréfið og ætla ekki að taka á sig launalækkun. Icelandair sagði upp rúmlega 2000 manns síðustu mánaðamót. Félagið hyggur á hlutafjáraukningu og ríkisstjórnin hefur heitið aðstoð gangi útboðið eftir. Í bréfi sem Bogi Nils Bogason forstjóri Icelandair sendir starfsmönnum í gærkvöldi kemur fram að draga þurfu úr kostnaði. Launakostnaðurinn það stærsti liðurinn og launakostnaður flugstétta vegur þar þyngst, segir í bréfinu. Forstjórinn hrósar starfsfólki en segir svo: Það er engu síður mjög sérstök stað að vera í að vinna dag og nótt við að bjarga fyrirtækinu með frábæru samstarfsfólki og upplifa það á sama tíma að helsta fyrirstaðin fyrir að það tækist eru við sjálf, starfsfólki sem starfar hjá fyrirtækinu. Í bréfinu segir einnig að samþykki félagsmanna í stéttarfélögum flugstétta fyrir langtíma kjarasamningum verða að liggja fyrir 22. maí, en þá hefur hluthafafundur verið boðaður. Á honum verði óskað samþykkis fyrir hlutafjáraukningu. Takist ekki að endur fjármagna verður framhaldið væntanlega ekki í höndum félagsins, segir loks í bréfinu. Þetta bréf kom á óvart og í rauninni útspil sem við sáum ekki fyrir. Við erum nú vanir því að fá vandamál í andlitið og 80% hljóðhraða, þannig að við látum nú svonalega ekki reyða okkur. Fólki brugðið og eitt. Það verið að senda þau skilaboð og það undir starfsfólki komið að gæta rekstrarhæfni félagsins sem við teljum að sé bara ekki eitthvað sem eiga að tíðkast á íslensku vinnumarkaði. Við gerum okkur fulla grein fyrir því að þessi staða er grafalvarleg. Og erum tilbúin að leggja okkar á mörkum til þess að tryggja samkeppnishæfni og stöðuleika og sveigjanleika fyrir félagið. Þannig að það er bara verkefni okkar sem við erum að vinna í núna. Ríkissáttasemjari kallaði samninganefndir flugfreyja og Icelandair á sinn fund í dag með 2 tíma fyrirvara. Kjarasamningar hafa verið lausir í hálft annað ár. Fundurinn stóð í tæpa klukkustund. Samninganefnd Icelandair vildi ekki veita fréttastofu viðtal en sagðist þurfa að ræða ákveðna hluti með baklandinu. Ekki hefur verið boðað til nýs fundar í deilunni. Þetta felur í sér launaskerðingu, skerðingu á réttindum til frambúðar. Þetta er vel kjararýtnun og í rauninni algjörlega úr taktið þar sem gengur og gerist á íslenskum vinnumarkaði ef við tölum til dæmis bara styttingu vinnuvikunar. Já, við horfum nú bara svoleiðis á að við erum svona eina af þessum kjarnastéttum í félaginu. Við erum mikið undir sem og landið allt og hagkerfið. Og við höfum nú þegar lagt fram boð sem er rúmlega 25% sem er bara til hagræðingar og kostnaðarlækkunar fyrir félagið. 25% launalækkun? Þetta er hagræðing og kostnaðarlækkun, hluti af því er launalækkun. Svo er það lengri vinnutími og við erum tilbúin að gefa eftir orlof, helgafrí, svona lífsgæði sem að bara við teljum að við þurfum að koma til móts við okkar félag. Í hversu langan tíma? Til frambúðar. Við erum til að gera ýmislegt til að komast yfir erfiðan hjalla. En ekki launaskerðingu til langs tíma. Flugfreyjufélagið aðildarfélag að Alþýðusambandinu. Drífa Snædal forseti sambandsins fjallar bréf forstjóra Icelandair í færslu á Facebook og segir: Yfirlýsingar forsvarsmanna Icelandair ábyrgð starfsfólks á framtíð fyrirtækisins hafa vakið eðlilega og mikla reiði, enda einstaklega ósvífnar. 3 flugstéttir starfa hjá Icelandair.
Í tilkynningu nú fyrir stundu kemur fram að flugvirkjafélag Íslands og Icelandair hafi undirritað kjarasamning til ársloka 2025. Formaður flugvirkjafélagsins sagði í samtali við fréttastofu að samningurinn fæli sér nokkra kjaraskerðingu, eftirgjöf og sveigjanleika og vinnutíma viðbótarkjörum og aukagreiðslum. Jón Þór segir að nýlegur samningur við þýskt fyrirtækjum vöruflutninga sýni hversu vel samkeppnishæft flugfélag Icelandair sé. Við ætlum að vera hér til frambúðar og við ætlum að taka slagi með okkar félagi. Samningafundur Eflingar og Sambands íslenskra sveitarfélaga sem hófst klukkan 10 hjá ríkissáttasemjara stendur enn. Fundurinn í dag er í raun framhald fundar í gær sem stóð í 8 klukkustundir. Samninganefndirnar verjast allra fregna en segja þó að raunverulegt samtal eigi sér nú stað. Tæplega 300 eru í verkfalli, flestir hjá Kópavogsbæ. Þar hefur þurft að loka 3 leikskólum og kennsla í grunnskólum hefur raskast. Til stendur að funda fram á kvöld. Ráðgjafi stjórnvalda í upplýsingarétti segir að nöfn stóra fyrirtækja sem sækja fé til ríkisins eigi að vera opinberar upplýsingar. Forstjóri Vinnumálastofnunar segir lítið mál að sjá hvaða einstaklingar séu á bótum ef nöfn lítilla fyrirtækja verða birt, en útilokar ekki nöfn stærri fyrirtækja með mörgum starfsmönnum. Stjórnvöld voru nokkuð afdráttarlaus í afstöðu sinni á föstu dagum að nöfn þeirra fyrirtækja sem nýta hlutabótaleiðina verði birt. Vinnumálastofnun mun annars vegar auðvitað birta lista yfir þau fyrirtæki sem hafa verið að nýta sér þessa leið, þannig að það á að vera aðgengilegt með gagnsæjum hætti. Vinnumálastofnun sagði þá í yfirlýsingu að stofnunin teldi það ekki heimilt á grundvelli persónuverndarlaga. Fjármálaráðherra svaraði því á Facebook í gær og sagði það koma sér á óvart ef við hefðum reist okkur slíkar skorður í persónuverndarlögum að ekki sé hægt að birta listan. Ráðgjafi stjórnvalda upplýsingarétt undirstrikar að réttur almennings að upplýsingum ríkisins byggi á upplýsingalögum, ekki persónuverndarlögum. Og þegar ríkið að veita stórum fyrirtækjum fjárhagsaðstoð úr opinberum sjóðum, að þá þarf mikið til að koma til þess að telja sanngjarnt og eðlilegt að upplýsingar það fari leynt. Forstjóri Vinnumálastofnunar segir að þótt persónuverndarlög gildi ekki lög aðila séu það einstaklingar sem sækja bæturnar. Það sé lítið mál að finna út hverjir sækja bætur þegar fyrirtækin eru með fáa starfsmenn. Og þetta hefur bara alltaf verið alveg heilagur hlutur hjá okkur að það sé aldrei að rekja greiðslur frá stofnuninni til einstaklinga. Sko, við ætlum að bara förum yfir þetta núna í vikunni, hvort og þá kannski með hvaða hætti, það verða kannski einhverja skorður gerðar. Einmitt eða hvort það eru kannski fyrirtæki með 100 eða fleiri eða 50 eða fleiri, það er alveg eftir að skoða. Samkvæmt upplýsingalögum getur þetta verið óheimilt að veita aðgang á upplýsingum um það hvort tiltekinn einstaklingur hafi þegið atvinnuleysisbætur. En það hvort að fyrirtæki hafi þegið slíkan styrk, að það er það mínum mati ekki. Ég held að það hljóta verið að fundin einhver leið sem að tryggir slíkt gagnsæi. Þetta eru 6700 fyrirtæki sem eru undir sko og yfir 36.000 manns. Langstærsti hlutin er ferðaþjónustan og svo fyrirtæki sem tengjast ferðaþjónustunni. Það er greinilegt að vinnu stjórnvalda við aðlaganir og breytingar á aðgerðarpökkunum til þess að koma í veg fyrir misnotkun er hvergi nærri lokið. Félagsmálaráðherra ætlar til dæmis að setja mun strangari skilyrði fyrir umsóknum fyrirtækja í hlutabótaleiðina til þess að trappa hana niður, eins og hann orðaði það í Silfrinu í morgun. Stærri fyrirtæki þurfa að öllum líkindum að greiða ríkinu til baka og mega alls ekki taka út arð. Ég mun setja það inn í frumvar sem kynnt verður í næstu viku inn í hlutabæturnar að það verði ákveði launa viðmið. Að á meðan að þú ert að njóta ríkisstuðnings eða annarra slíkra úrræða að þá sést þú ekki að greiða er einhvers konar ofurlaun sem að við höfum séð að er til að mynda hjá skráðum fyrirtækjum. Rúmlega 130 voru handtekin í mótmælum í Þýskalandi í gær sem beindust gegn aðgerðum stjórnvalda til að bregðast við kórnuveirufaraldrinum. Mótmælafundir eru haldnir víða heim í Bandaríkjunum, Evrópu og Ástralíu. Mótmælendur komu saman í Stuttgart í gær eins og þeir hafa gert síðustu 2 helgar. Þeir segja samkomubönn og nándarmörk skerði persónufrelsi þeirra og lokun skóla og fyrirtækja valdi efnahagslegu tjóni sem megi komast hjá. 83 Millionen gesunde Menschen in Quarantäne zu schicken oder wegzusperren und die Wirtschaft runterzufahren. Das ist ja was, das gab's noch überhaupt nie. Ich sehe quasi auch meine Freiheit in Gefahr. Und was mich am allermeisten im Moment auch aufregt, ist die Diskussion über die Impfpflicht. Überhaupt, wie die ganze Pandemie behandelt wird, finde ich so ein bisschen überzogen. Ja, dass man ein ganzes Land gegen die Wand fährt. 130 voru handtekin, flest fyrir að veitast að lögreglumönnum. Sóttvarnareglur voru rýmkaðar í Þýskalandi í vikunni og samkvæmt heilbrigðis yfirvöldum þar gæti strax verið komið bakslag því margt bendir til þess að faraldurinn sé aftur að ná sér á flug og því enn meiri ástæða til að vera á varbergi.
Mótmælendur hafa síðustu vikur komið saman víðar í Evrópu, meðal annars í Sviss, í nokkrum ríkjum Bandaríkjanna og í Melbourne í Ástralíu. En þar komum 200 saman til að mótmæla samkomubanni og dreifa samsæriskenningum veruna. Faraldurinn væri í raun ekki raunverulegt vandamál heldur samsæri stjórnvalda til að fá aukin völd og stjórn á almenningi. Íslenskir jöklar hafa nær aldrei minkað jafn mikið á síðasta ári. Flatarmál þeirra hefur dregist saman tæplega 800 ferkilómetra síðustu 20 ár. Síðustu ár hefur heildarflatarmál jöklana að meðaltali minkað 40 ferkilómetra á ári. Þetta kemur fram í gögnum Jarðvísindastofnunar Háskóla Íslands, Landsvirkjunar og Veðurstof Íslands. Í fyrra hopuðu jökulsborðar víða 20 metra. Hraðast hörfar Breiðamerkur jökull, þar sem kelfir af honum í jökulsálun, milli 150 og 400 metra í fyrra. Þegar jöklarnir minka léttist fargið sem veldur hröðu landreisi. Við höfn í Hornarfirði rís land nú 10 til 15 mm á ári og hefur hert mikið á risinu undanfarna 2 áratugi vegna rýrnunar Hoffellsjökuls. Lón hefur myndast við jökulsborðin og hefur það stækkað hratt frá aldamótunum 2000. Langjökull, Hoffsjökull og Vatnajökull hafa tapað 250 rúmkilometrum af ís frá 1995. Það 7% af heildar rúmmáli þeirra. Já, við getum líklega öll verið sammála það að við höfum áður heyrt fréttir hop jökla. En Þorsteinn, er þetta alltaf að aukast? Það nú ekki að aukast á hverju ári, vegna þess að það koma alltaf svona frávik. Það má nú segja að jöklarnir hörfi nokkuð stöðugt á hverju ári en svona hitabreytingar eru dálítið sveiflukenndar frá ári til árs. Það var mikið í gangi 1995 og fram við 2010 og raunin nánast 20 ári röð en svo hefur verið svona svolítið breytilegt milli ára síðan. Þið voru að koma úr vorverkum á jöklinum, hvað kom í ljós? Já, vorverkinni köllum við þegar við förum og mælum vetrar ákomuna, þetta er að segja hversu mikið hefur snjóað á jöklana, Hofsjökull, Langjökull og hérna Vatnajökull, það er Veðurstofan og Jarðvísindastofnun. Það er svona, kemur kannski svolítið óvart að það er heldur í minna lagi meðan við langtíma meðaltal. Þannig að það er lítill snjór sem safnast hefur í vetur? Það er auðvitað drjúgur snjór en ekki alveg eins mikið og verið hefur sum árin. Okkur gætu fundið sem að fylgdu sem er veðrin í vetur að það verið nógu vond veður til að nægur snjór eftir að safnast. Kemur þetta ekki óvart? Það var mikil snjókoma fyrir norðan. Og það nú kannski til dæmis ef miðað yfir Hofsjökull, þar safnaðist talsverður snjór á norðanverðan jökulinn, ætli það tengist því ekki, en annars það verður það svona heldur í minnalagi. Þannig að þetta er sama sagan áfram? Þetta verður sama sagan áfram og ef að sumarið verður svona bara áþekkt því sem verið hefur síðustu 10-15 árin, þá býst ég við að jökla rýrni enn á ný að þetta árið. Þakkaði fyrir það og þótt að, já, við vorum öll eftir góð og hlýju sumri en ef svo verður ekki, eða svo ólíklega vill til að verður kalt sumar, þá getum við allavega að huga okkur við það að svoleiðskuld er góður fyrir jöklana. Takk fyrir þetta, Þórdís Arnljótsdóttir á Veðurstofu hæðinni. Stjórnvöld í Austurríki halda því enn fram að þau hafi gert allt í sínu valdi til að koma í veg fyrir útbreiðslu veirunar frá skíðasvæðum þar. Rúmlega 11.000 tilfelli hafa verið rakin til skíðasvæðisins Ischgl í Ölpunum. Austurísk yfirvöld hafa verið gagnrýnd fyrir að taka hagsmuni ferðaþjónustunnar fram yfir heilsu þeirra sem smituðust af koronaveirunni á skíðasvæðum í austurísku Ölpunum í febrúar og byrjun mars. Íslensk yfirvöld vörðu við ferðum til Ischgl eftir að hópur Íslendinga sem hafði verið þar á skíðum greindist með veiruna eftir komuna til landsins. Wir wussten also erstens nicht die Namen dieser fünf Hotels. Doch, die haben ja selber. Doch Island gesagt. Nein, das ist eben ein Fehler, also das ist eine falsche Information. Wir haben nur 8 Personen gehabt. Wir haben dann, wir haben selber Aber in dem Mail von Island standen die 5 Hotels drin? Nein, eben nicht. Da stehen nur 8 Personen. Und wir haben dann erhoben... Hat Ihnen das Gesundheitsministerium diese Hotels nicht weitergeleitet? Wir haben sie trotz mehrmaligen Nachfragens über die Landessanitätsdirektion, haben wir nichts außer sozusagen 8 isländische Gäste waren in Ischgl. Þetta vekur furðu því upplýsingar frá sóttvarna yfirvöldum hér voru skýrar. Í tölvupósti til ferðaþjónustu yfirvalda 5. mars segir að 14 séu smitaðir og þeir hafi gist á 5 hótelum í Ischgl og nánari upplýsingar veittar hvert þeirra. Skíðasvæðinu var hins vegar ekki lokað fyrir rúmri viku síðar. Hópmálsókn er í farvegi og nefnd hefur verið sett á fót í Tíról til að kanna hvort gripið hafi verið til réttra aðgerða eða hvort viðvaranir héðan hafi verið hunsaðar.
Nú hafa rúmlega 11.000 tilfelli í Evrópu verið rakin til ISKL og í fimm löndum, Þýskalandi, Danmörku, Króatíu, Noregi og Slóveníu, eru fleiri rakin til Austurríkis en til Ítalíu, þar sem faraldurinn geisaði fyrst innan Evrópu. Ich würde niemals von den Italienern eine Entschuldigung einfordern dafür, dass italienische Gäste in österreichische Skiorte das Virus eingeschleppt haben, weil die das sicherlich nicht absichtlich gemacht haben. Und ich glaube auch, dass es nicht sinnvoll ist, international ein Blame Game zu spielen, wer an dieser Pandemie schuld ist. Hótelstjóri í Breiðdal hefur ekki efni á að kynda með rafmagni eins og sakir standa. Hann biður stjórnvöld að hjálpa tómum sveitahótelum að ráða við rafmagnsreikninga upp á mörg 100.000 krónur. Á staðarborg í Breiðdal er 30 herbergja hótel og nú er hart í ári hjá Arnóri hótelstjóra. Hann svitnar yfir rafmagnsreikningunum sem er að jafnaði samtals 350.000 á mánuði fyrir rafmagn og dreifingu. Það reynir mjög mikið á þetta núna, það engin innkoma, engin ferðamaður og þetta náttúrulega kostnaður sem að maður verður alltaf að borga, annars náttúrulega bara lokað á mann. Arnór deyr ekki ráðalaus, hann fer og lækkar á ofnum eða slekkur til að spara orku og lækka næstu reikninga. Það náttúrulega gengur ekki að hérna fá reikninga sem maður getur ekki borgað af því að þeir eru svo háir. Herðu, þetta afsögun úr garði á Breiðdalsvík og ég með alla klær úti til þess að ná mér í eldivið til þess að halda hita hótelið. Læti hitan svona leika húsið með öll herbyggin opinn þannig að þetta hjálpa manni að það minnst ekki raki og annað. Rarek hvetur þá sem hafa dregið úr rafmagnsnotkun til að lesa af mælum og senda inn til að sparnaðurinn skili sér strax inn á reikninga. Þetta er hitinn og þetta eru ljósin. Og ég tek stöðuna á hverjum degi klukkan 6 á kvöldin til þess að sjá hvort að ég sé ná árangri í að lækka þennan rafmagnskostnað að vera í þessu vélstjóra hlutverki á hverjum degi. Og það virðist vera gerast. Meiri hlutin af rafmagnsreikningnum er frá Rarek bara fyrir að flytja orkuna. Þrátt fyrir svo kallað dreifbýlis framlag er verðskráin talsvert hærri í dreifbýli. Arnór telur að jafna mætti kostnaðin milli dreifbýlis og þéttbýlis meira. Þá mætti hjálpa sveitahótelum og fleirum að ráða við háa reikninga þar til ferðamenn láta sjá sig aftur. Stjórnvöld ættu að hjálpa okkur að fá afslátt niðurfellingu eða fristingu á hérna raforku. Og eins og ég sagði, óréttlætið er mikið gagnvart okkur sem að erum að borga miklu hærra rafmagn á þessum köldu svæðum. Já, bara að fólk borgi sama verð í dreifbýli eins og annars staðar. Í dag eru 80 ár liðin frá því að breskur her steig á land í Reykjavík. Fáir atburðir hafa haft jafn miklar og skjótar breytingar í för með sér í sögu landsins. Fimmleitið að morgni föstudagsins 10. maí 1940 rendi tundurspillir hans hátignar, óttalaus, fjörles, hér inn hafnarminnið í Reykjavík. Borð voru 400 liðsmenn úr öðru herfylki breska landgönguliðsins. Landgönguliðarnir voru komni til að hernema Ísland. Íslendingar höfðu líst yfir hlutleysi síðar í heimstyrjöldinni en nú töldu Bretar nauðsynlegt að hernema landið þó að þeir hefðu ráðið lögum og lofum á norður Atlantshafi í meiri nöld. Bretar höfðu þetta haft þessi yfirráð yfir Íslandi á þessum styrjaldatímum einnig í Napóleonsstríðunum vegna yfirburða sinna á hafinu. En þetta er ekki alveg jafn ljóst þegar kemur að seinni heimstyrjöld því þá eru bæði komnar flugvélar. Kafbátahernaðurinn er mjög mikill og síðan er tengingin við Bandaríkin og Bretum hún var svo ofboðslega mikilvæg. Þannig að þeir eru að vernda þetta allt saman. Þetta skiptir svo miklu máli fyrir breska stríðsreksturinn. Þannig að Ísland skiptir það sem skiptir höfuðmáli að koma í veg fyrir það að Þjóðverjar tækju yfir Ísland. Eftir landgönguna var það fyrsta verk hernámsliðsins að hafa hendur í hári Þjóðverja á Íslandi, ræðismannsins Werner Skerlaks og skipbrotsmann af þýsku flutningaskipi. Hermann Jónasson forsætisráðherra ávarpaði þjóðina síðar daginn. Þau tíðindi hafa gerst að breskur herskipafloti kom til Reykjavíkur snemma í morgun og setti hér á land hóp hermanna sem hafa hert ekki Reykjavíkur og nokkra aðra staði. Hernámi Breta lauk formlega 1942 og bandaríkjamenn tóku við vernd landsins. Með hernáminu gjörbreyttist Ísland, langvindri kreppu og atvinnuleysi lauk. Fjöldi Íslendinga fékk vinnu hjá hernámsliðinu.
Flugvellirnir í Reykjavík og Keflavík eru efalítið varanlegustu minnisvarðarnir. Ef einhver eitt svona atburður eða rauð atburða sem hefur haft áhrif á sögu 20. og 21. aldar, þá er það síðar heimstyrjöldin. Varpið í Svartþrastarhreiðri sem landsmenn hafa getað fylgst með í beinni útsendingu RÚV síðustu daga fékk sviplegan endi hádegisbil í dag. Þegar Svartþrastarkerlan brá sér frá hreiðrinu stund bar að hrafn sem hugsaði sér gott til glóðarinnar. Hann virti fyrir sér aðstæður og hvolfti svo hreiðrinu þannig að ekkin tvö féllu til jarðar. Krummi leitaði af sér allan grunum hvort meira væri eftir en hoppaði svo burt, hvarf sjónum og má gera ráð fyrir að hann hafi fundið ekkin undir trénu og étið. Ljóst að mörgum var brugðið því næstu mínútur hringdi fólkin á fréttastofu til að lýsa áhyggjum af því sem fyrir augu hafði borið. Verkefnið var samstarf Landans og Magnúsar Magnússonar kvikmyndagerðarmanns og fuglaáhugamanns sem kom fljótlega á vettvang. Jæja, gott fólk, ekki fór þetta nú eins og ætla var. Ég átti vonað að kæmu ungar núna. Helgina. Ég þakka bara fyrir áhorfið. Það var gaman að þessu, þá svo endri maður sorglegur. Og þá öðrum og heldur vingjallari hrafni, því að hrafn Guðmundsson veðurfræðingur hansbár vestlæri átt, gólu eða kalda og að það þykni upp með dálítilli rigningu eða skúrum en björtu veðri á Suðausturlandi. Það snýst smám saman í mun kaldari norðaustan til á landinu með jeljum. Hiti verður á bylnu 3 til 13 stig og það verður hlýjast suðaustanlands. Hrafn, hann fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum en það Einar Örn Jónsson sem sér þær í kvöld. Há er staðfest í dag uppsögn Inga Þór Steinþórssonar úr starfi þjálfara karlaliðsfélagsins í körfubolta. Ingi Þór tekur brottrekstrinu með reist. En hérna, þetta líf þjálfarans. Aron Pálmason segist hafa verið svo lánsamur að leika með metnaðarfullum félagsliðum allan sinn feril. Hann var landsmeistari í tíunda sinn á 11 ára atvinnumannsferli í liðinni viku. Og við lítum við hjá OS sem hefur þróað myndbandsdómgæslu kerfi af fullkomnustu gerð og notið þar tilsagnar okkar færasta dómara. Okkur hefur tekist að þróa á þann veg að þú þarft minni infrastruktúr til þess að koma þessu á lakinar. Og það var helst í þessum fréttatíma að flugmenn hjá Icelandair. Þeir bjóðast til að skerða kjör sínum fjórðung. Flugflaugir segja slíkt ekki koma til greina. Flugvirkjar sömdu í dag. Ráðgjafi stjórnvalda í upplýsingarétti telur fátt kom í veg fyrir að birta nöfn stærri fyrirtækja sem nýta hlutabótaleiðina. Aukin hark að færast í mótmæli víða heim gegn aðgerðum stjórnvalda í faraldrinum. Stjórnvöld í Yrskl standa föst á því að viðvaranir frá Íslandi hafi ekki verið nógu skýrar til að bregðast við útbreiðslu kórónuveirunnar. Þessum fréttatíma lokið. Takk fyrir samfylgdina helgina. Hafið það gott og verið sæl.